Ne yapıyorsun Alparslan? Alparslan ne yapıyorsun? Keşke tamir malzemelerini de getirseydik, değil mi? Evet, burayı tamir ederdi. Burası çıkmış. Şimdi ne yapıyorsun? İçini mi temizliyorsun? Neyi açayım? Bunu yapıyorum ya, bunu aç. Bunu açamam ki, sadece bu kopmuş sadece. Bir tanesi kopmuş. Anne, babam nerede? Babam bir yere gitti. Birazdan gelecek. Nerede? Nerede? 2 dakika eve gitti. Ben bir şey istedim, onu getirecek. Nereye gitti? Su almaya gitti. Ne? Su almaya gitti. Gitmese miydi? Neden? Neden? Ben çok susadım Sare. O yüzden babam bana su almaya gitti. Ya. Alparslan burayı tamir edecek. Sare, buradan uzak dur. Ya. Dur. Sen tamir edemezsin Sare. Erkekler tamir eder. Dokunma buna, dokunma. Hayır, dokunma buna. Bu elinize batar. Ben bunu tamir edeceğim. Tamam, biraz da Sare sana yardım etse olur mu? Evet. Çivi eline basmasın. Çivi eline basmasın. Çok elini değdirme buraya. Evet. Arabada tutmuyor. Tamir etmek için önce içini temizlemesi lazımmış. Herkes içine pislik atmış, değil mi Alparslan? Niye atmışlar ki? Hep kirletmişler burayı. Evet, tamam. Ben arabayı temizledim. Ben tamir ettim bunu. Tamir oldu mu şu anda? Kapatalım mı? Elini çek. Burada çivi var. Çivi gelmesin eline. Bir kapatalım bakalım, tamir oldu mu? Alparslan içini yeterince temizlemiş mi? Çek, kıyafetini de çek. Bak, tamir etmedim. Dur. Bak, tamir etmedim. Evet, tam anlamıyla tamir olmuş sayılmaz. Sare, sen anlıyor musun bu işlerden? Sen tamirden anlıyor musun? Sıcak var ama. Eline gelir, eline gelir. Yapma, eline gelir. Size dondurma. Abla size sürpriz getirmiş. Abinin